Tomos, sy'n wreiddiol o Dolgella, ond yn byw yn St Nicholas fan hyn, jyst tu allan i Gaerdydd. Chwynodd Meirw Byw i ddechrau fel drama deledu. Gan o'i syniad o'r cymeriadau yn eisio, a nes i fynd ati a sgwennu syniad a gathau wrthod. Wedyn nes i ddatblygu fel drama radio, a mae'r ffurf cychwynnol yn nofel yn union un peth ar drama radio. Roedd gennau drama rili dda a gath hwnna ei wrthod hefyd. Felly, dwi'n meddwl dros y cyfnod clo, nes i benderfynu bod y stori'n rhy dda i jyst i adael ar hard drive yn y cyfrifiadur. Felly nes i fynd ati i sgwennu, a gan i ddim profiad o gwbl o sgwennu nofel, ond yn gwybod be ni'n licio, be ni'n hoffi darllen. Felly o'n i'n meddwl, na jyst fwrw ati, a mynd ati fel oedd Queen yn neud Bohemian Rhapsody, a jyst taflu bob dim at y nofel. O'n i'n meddwl, so beth yn gallu cael ei ffilmio, beth yn cael ei wneud, ond jyst trio ymdrechu i wneud bob peth mor wallgo a gymaint o antur ag oedd yn bosib. A dyma hi, Meirw Byw yn addas iawn ar gyfer bobl ifanc o bob oed. Hanes teulu bach sy'n symud i Lwyn Annwn. Yna maen nhw'n mynd lawr i'r seler ac yn syrthio trwy twll yn y seler ac yn glanio yn Annwn. Mae 3 o'r teulu yn cael eu poeri allan ac yn glanio yn Marks and Spencer's Caerfyrddin, a mae un aelod yn sownd dal yn Annwn. Mae'n rhaid i'r 3 sy'n yn weddill hel y llyllod ag ysbrydion o gwmpas y wlad mwyn treinio ffeindio lle mae hi a sut mae'n chael ei nôl. Bathump! Roedd hi'n bore Sul yn Dyffryn Banw, a'r emyn ola yn cael ei ganu yn y capel bach.